Türkiye'nin endemiği, Antalya'nın göz bebeği Ayıgül'ü şakayık mis gibi kokusuyla beni cezbetti. Sizde. Expo 2016, Antalya'nın sembol çiçeği Türk şakayı, yöresel adıyla orman gülü, Ayıgül'ü, Antalya'nın Sarıçınar mevkiinde yayılış gösteriyor. Kısa bir süre gün yüzü gören bu güzel çiçekleri mutlaka ziyaret etmelisiniz. Huzur veren bu ortamda bulunmak istiyorsan detaylar aşağıda. Buraya gitmeni izlediğin kişilere göndermeyi unutma. Tabii beğenmeyi de. Antalya'nın güzelliklerini öğrenmek için beni takip et.